Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 22 tarík February 2025, aijjar hóboror surki. Rohingya zubanor toiyari, dec bidecor Rohingyar modot. UN cífor sófor Bangladecót Rohingyar mamala hól goríbar. Japanor hókumotor modot Rohingya refugee. Americanor president elan, Ukrainor president power kóp goríya. Mog bagi dhaiyór kanun hókumot bandíbar Rohingyar uore saf. Mog bagi military hámla, Aikkafor Rohingyar perecan. Borma military elan, cántir torof bút gorí zaibór. Bangladec Cox's Bazar kemot de dec bidecót asé de Rohingya 2.5 miliyona, zibá Rohingyar zubanoré yad rakí beggúne modot gorí torki goríbolla de Rohingyar din ibáre de zubanor din ibáre yad rakíbolla buli Bangladec Cox's Bazar kemor bútore dhaidor murubbi ókkole abas tulí Rohingya zubanoré uor mikká loi zaibolla buli, sáñt dibolla buli Rohingya zuban nelai de hítarattú hottún elan goijjé de híyanor fúañti óna. Héndilla dec bidecót asé de Rohingya dhaittor hottún Rohingya zubanor uore diyan dibolla yó aros goijjé. Yián óiye de Rohingya zubanor report. Ehón añárar muntu kolima ektitamiya hísabe ahéri kissú hotá añárar jonab Alhaj Maulana Sheikhul Hadis Muhammad Saleh, Saleh Ahmad. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Zubanor mutaalek iín mehénnot goitté goitté hoddúr óiye hoilé, alhamdulillah, 10-12 wán modarasar maze nesabot gólai diyóre, Damtorir Maruful Ulum modarasar maze, mane, 700 fuainde e Rohingya zuban ibáre forer. Héndilla yián to Moloi Zubair sábor modarasar lamattún, kemp 32 kemor bútore ziyán boro modarasa, 1100 fuain asé. Hefzohana só giya só 1100 fuainde ekkú bosóre beggúnore kelas bai kelas kitab iín oinno kitabor mazé nesabot gólai di foijjé. Héndilla aró Salbaganor maze modarasa Mahmudiya, mane, yiánor maze yó mottob óite hefzohana óite gura modarasa, agagura gula foijjonto modarasa. Ére fore héndilla eskul óiye massán tuan direct Rohingya eskul. Ére English subject, Burmese subject ó bade oi diniyat asé, óde Rohingya subject ó furusat fore. Kiyólla aba fain zanile, ar oi tara tangeta, e tela tana tosi, abori bori zanile Rohingya zuban ói giyé goi. Word yad gora no fore, spelling yad gora no fore, mane, bade ar ki grammar matá gamani híba ói giyé goi. Bana banai zanile durot mani buzi félaiye. Mane, ka efor ke, la efor la kela. Hotá no buzo, ba efor la bol, ya fura giyé goi. A hísab óiye na, bong, a mani bol, a mani bol, a hoto ar usal laibar, mane, coconut mani bol, a mani naijjol, e ulta ói zagói. Kiyá? Ibá añárar báca no de, ótalla. Lekin ibár maze hono osubida nai. Kuran Corifor tofsir, hono fonda no fore de maincé, tofsir foriyóre, ar ere gurubor maze sobai aziri dedde. Uzu ói giyé goi. Alhamdulillah, onora zetará mehénnot gorór, aró beci mehénnot gorór, cúndor gorí asé, mehénnot gorór. Toi añí Rohingya koumor bútottún zetukkún maldar asó, Bormar maze, Thaiyate Prere maze zetukkún asó, Barkole zetukkún asé, beggúnor hañsé aros gorídde, fonná ibá zeéne nizottú thiañ di faro, fozilot buzai faro, bade de asé, zeén gorá fore héen goríyore, e fonná ibá Rohingya koume foribálla buliyore, onora cesta fikir goró, onorar hañsé yián message dóra añí aros gorír. Aijja Rohingyar zubanor din. Aijja Rohingyar zubanor din. Aijja 21 February. Rohingyar zubanor din. Zubanor din. Aijja Rohingyar zubanor din. Rohingya koumi zubanor din manar. 21 Februari Rohingyar zubanor din. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bekkúne Allar beci cúkuriya goijjum, Allare agottú cúkuriya zanai. Añí honó hotá no hoiyum, dui tin óranik hotá hoi onora céc gorí dito sair, cómoi nai. E mojlis uwá añár uzure ki mehénnot goríyore mojlis ibá goijjé de yián. Ibá iye hoi fare, mojlisolla mehénnot goijjé de ítara hoi fare. Endilla uggúa filor mazé mojlis gorá hoddé ín loi no goré ehón. Onora yián buzí faron na? Ei zauror ettór ekkán yián añára zon foti foti, zon foti foti zimma asé de ham yián. Sainbord ere ziyán diye yián. Asé né bekkúnottú zimma? Bekkún bái inde fura duniyar mazé hás gorí añárar zobanolla, yalla zuban ibárolla mehénnot gorér, yalla rot hóros gorér, fikir hóros gorér, jan hóros gorér, mal hóros gorér, iín beggúnottú kobul gorí lo Allah. Iínor bodola duniyait ahératot tuáñre nosib gor Allah. Ó Allah, tui añárálla behétor faisala, ziyán añárálla muwafek óiye yián asmanottú lamai de Allah. Ziyán añárálla namuwafek asé tui hótai de Allah. Ó Allah, huzur sallam ze bálai ókkol maikí añáráre goríbolla toufik de, ze buraittú fana maikí ettú basibólla toufik de. Ya Allah, zedún asé Allah, ahératot ma imanor sáte, hócor sáte, kalma fori fori re añáráre imanor sáte hátam ói faribólla toufik de Allah. Moutor baade bela hisab jonnotul ferdosor mazé UN United Nations Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun aiyédde Marcor modé dui dinolla Bangladecor rajdán Dhakar modé sófor goríbar asé buli yó UN or cif or hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan goijjé. Sófor íba Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus de Rohingyar mablar uore diyan di zaibolla zimmadar banaiyé de Doctor Rahman de héndilla UNHCR or tailloi boithokot mocuwara gorí Myanmar Arakan State or bidettin Bangladec Cox's Bazar kemor modé asé de héndilla Rohingya refugee ókkolore Arakan State or modé wafes donor modé héndilla Bangladecor hókumot de Rohingya daidor ókkolloi mocuwara gorí Rohingya ókkolore hon torika loi nizor górot Arakan State Myanmar modé di faribó yiánor uore mocuwara gorí zaibar asé buli yó UN or cif or torfóttun elan goijjé de yiánor fuañtine joldi Rohingyar mablare hól gorón zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. Japanor hókumotor Prime Minister Ishibar torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore duk fadde héndilla Rohingya refugee ókkolore Bacon cóor de Cox's Bazar de héndilla Bangladecor local maincóre yó diyan di modot gorí zaibolla buli Bangladecot asé de Japanor ambassador Saidar torfóttun US dollar 3 million or uore foijjonto Rohingya refugee re modot gorí zaibolla buli WHO, World Health Organization re modot goijjé de yiánor fuañti yián Rohingyar side or fuañti Japanor hókumote sáñti modot gorí cántir torof mablare hól gorí zaibolla buli Japanor Prime Minister de héndilla Bangladecor hókumote de UNHCR de héndilla WHO loi miliyóre cántir torof mablare hól gorí Rohingyar atarafore cántir torof rakíbolla de Rohingya ókkolottún lagedde sisinor uore bumikka furafuri faida hásil gorí faribólla buli diyan di modot gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Japan report. Amerikar President Donald Trump or torfóttun héndilla Ukrainor President Zelenskyre dictatorship zibá niki power coup gorí vote no gorí na power ot raikké de héndilla uggúa zimmadar buli yó héndilla President Donald Trump or torfóttun Twitter or modé leikké de yián zana giyé. Aró fuañti yián héndilla Donald Trump or hókumotor torfóttun Ukraine de Russia loraire bon gorí zaibolla buli héndilla Amerika de Russia loi razi robbotoi lorai bon goijjé hoi mabla elan goijjé de híbar modé Ukrainor President Zelenskyre boithokot no tákiyóna héndilla lorai bon goijjé hoddé yián no de mabla buli yó Ukrainor President or torfóttun elan goijjé. Héndilla British Prime Minister Starmer hókumotor torfóttun Ukrainor President loi telefonor sáte mocuwara gorí Ukrainor fuañti hámica táki zaibou de híyanor fúañti na. Ehón Ukrainor modé larái solodde hálot loina bút gorí nofarér buli hoi President Zelenskyye elan gorí aileyó President Donald Trumpe Ukrainor presidentre power kop gorí military kanun solar héndilla uggúa zimmadar buli hoi enzam diyé de asé. Yián óiye de Ukraine report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé Mog bagi de Rakhine Army torfóttun héndilla cóor ókkol kobza goijjé de zaga inor modé fara de town ókkolor modé Rohingya ókkolor monca maik loi farar modé fañs zon foijjonto zimmadar banaiyéna ókcoromu gorí dibar asé buliyó Mog bagi daiye elan goijjé de. Ér bútore ek lombor de, dui lombor kúra de, héndilla attorney, secretary de, héndilla member appoint fañs zon foijjonto banai diyéna hókumot gorí zaibolla, zibár modé héndilla 1993 modé zibá furan military power kop goijjé de, Thain Shwe-ye banail de héndilla kanun loiyéna abbaró Mog bagi daiye abbaró military kanun Arakan State-or bútore Rohingyalla solai aiyér buliyó héndilla Mogor siyasi dai ekzone perecanir sáte elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla ehónor thaimor modé lain maine de hawai jahazor plenor hámlar zoriya Maungdawr modé farattú neli giyé de héndilla Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkolore nizor góror modé aní nofarér buliyó Mog bagi daiye elan goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé Arakan State-or modé asé de Rohingya ókkololla abbaró mumikká biya cádi gorónor modé latte kuang hodiba gorí za foribó buliyó Mog bagi daiye elan goijjé. Arakanor bútore abbaró military kanun Rohingyar uore zari goijjé de híyanot Rohingyalla bicí dhorodde perecan asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State Sittwe ekka de Chapro hóde elaka inor modé ehón beca beci Mog bagi de military council loi larái solodde íbar modé Chapro de héndilla ekka modé kessú cóor ókkol Mog bagir hátor modé foóñsai de híyanor fúañti na. Ehón ekka for hálot din bodin hóraf ói aiyédde íbar modé héndilla Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkole héndilla thiañ foicá ókkol bank-ot ejile héndilla bank inore bon goijjé de hálot loina bank-ottu thiañ foicá nelai nofaredde híyanor modé ekka for manúic bicí dukkót hálot fori giyé de híyanor fúañti na. Héndilla Mog bagi de zibá ALP hóde íbaye military council-or sáre torfóttun training loiyéna Mog bagi de Arakan Army-r uore hámla gorí zaibolla buli toiyari loiyé buliyó héndilla Mog bagi dai AA torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Arakan State-or Chapro de Sittwe de héndilla Me Ongor elakar hálot hóraf ói aiyédde híyanor modé manúic ókkol nela gola goitté de oinno mikká zaite bicí Rohingya duk far buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council-or toitta President Min Aung Hlaing-or torfóttun Borma agagura cánti de bisar óde héndilla torika loina bút gorí zaibo buliyó aijja yó military-ye elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Bormar bútore hátiyar dóijje dai ókkolor mabalare nifai thánda gorína zibá NCA, Nationwide Ceasefire Agreement-or motafek mumikká bút gorí zaibolla elan gorédde híyanor fúañti na. Héndilla hátiyar dóriyena decór hók de right magedde hínore rastare bon gorí siyasi torof mabalare hól goríbolla kucíc gorédde héndilla hátiyar dóijje dai ókkololla hámica doroza kúla asé buliyó military chief edde héndilla dui lombor military chief héndilla Than Soe Naing-or torfóttuno elan goijjé de híyanor fúañti na mumikká Bormar bútore cántir torof gorí decór uore kanunir torof bút gorí zaibolla military-ye elan gorí aileyó 2020-r modé búte ziti faijjíl zibá NLD, National League Democracy daire military-ye félai diyéna héndilla military kanunor bút gorí zaibolla elan gorédde íbare hátiyar dóijje daiye inkar goijjé. Yián óiye de RFA report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.